Sy'n enw i Gaynor a fi'n gwarchoddraig, byw yn Llandysil. Fi wedi bod wrthi yn y swydd i nawr 30 o flynydde. Fi wedi bod yn edrych ar ôl 45 o blant, a mae fe wedi bod yn profiadau rhagorol. Fi wedi joio a mae fe wedi bod yn amser hapus. A gobeithio allai ddala fynd am sawl blwyddyn to. Oedd hwnna yn rhagorol, fel o'n nhw'n gweud, oedd hwnna'n icing on the cake yn fe. Yr holl flynydde fi wedi wneud, dim o'n i, oedd yr rhieni bod nhw wedi rhoi enw i mlaen, enwedig un rhiant. Ni'n helpu'n gilydd, pob un yn rhoi cefnogaeth i'n gilydd a digon o gariad i bawb. Ond oedd e'n waw wedwn ni, rhagorol. Dechreuais i'r ôl gael 2 o blant yn unan, beth o'n i'n mynd i wneud. Ffrind dath atai, oedd ei rhieni hi'n sâl a gofynnodd i fi edrych ar ôl merch fach, 2 oed. A fy ni dechreuais i, a wedyn oedd yn ffrindiau i mynd nôl i'r gwaith, a nhw'n gofyn i fi edrych ar ôl y plant. Mae fe'n rhagorol, mae fe waith rhagorol ydy. Cefnogaeth fi'n credu sy'n fwy pwysig i rieni. Mae cariad yn mynd i ddod mewn iddo fe i'r plant, ynddo fe, ond cefnogaeth a bod chi'n ennill trist y rhiant, mae hwnna'n bwysig iawn. A fi'n credu edrych yn ôl ar y 30 o flynydde fi wedi bod yn gweithio. Hwnna sydd wedi gweithio cefnogaeth i bob rhiant. Ar diwedd y dydd, eich plentyn yw person fwyaf pwysig chi'n rhoi trist i rywun, a mae fe'n neis bod nhw'n gwybod amdano chi. So edrych ar bopeth, edrych yn ôl y 30 o flynydde, mae fe wedi bod yn amser hapus, a amser bydden ni ddim yn newid dim o fe, a gobeithio gaf fi lot o flynydde to i wneud e. So na, neis iawn, mae rhaid gweud. Mae fe'n waith da, mae fe'n arian da, ond mae rhaid i chi weithio, mae fe'n gweithio 2 ffordd. Mae rhaid i chi roi'r gefnogaeth nôl i'r gefnogaeth i chi'n cael gyda'r plant. A trist, a wedyn, trystwch, mae rhaid nhw drysto chi a gymun o gariad. Mae rhaid chi roi gymun o gariad i'r plant. A wedyn, sa'ch chi'n dwlu amdano nhw, dyfer rhaid i fach, ie.